Attenzione, sentiamo le indicazioni per la segnaletica, rispettiamo le stazioni con il corretto uso della mascherina. Prima di salire sul treno, accendiamo la luce. Grazie per la